Працаваць актыўна і якасна ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Белавежскі» умеюць і любяць. І калі вясной надвор'е не спрыяла аграрыям, то летам наадварот. Год для нас был, скажем так, очень даже положительный. Вот, если говорить о наших успехах, то, наверное, в этом году мы получили валовый сбор зерна 45 тысяч тонн. Это самый большой валовый сбор, который у нас был с момента существования Беловежского. Поэтому мы считаем, что все получилось так, как мы планировали. Ураджайнасць перавысіла 58,5 цэнтнераў з гектара. Гэта на 12 цэнтнераў больш за мінулагоднюю. Ганарацца ў гаспадарцы і кадрамі, іх добрым і якасным падыходам да работы. Тацяна і Валерый Кухта першую ў вобласці ўзялі планку ў 1000 і 2000 тонн намалота. На канец уборачнай кампаніі гэта лічба склала 3300 тонн. Конечно, приятно, очень приятно. Но я считаю, что, ну, может, нам чуть-чуть больше повезло, потому что работали все. Дружно, вся отвозка была очень прекрасна, можно сказать. Организация во всем было хорошо. Например, мне нравится эта профессия. У тым, што уборачная праца камандная, упэўненыя і іншыя ў цеснай звязцы з хлебаробамі вадзіцелі, працаўнікі зернасушыльнага комплекса. 10 лет на заводе уже, на предприятии работаю. Специфика: поступает, сушим, очищаем, ложим на хранилище. И все, на переработку потом, на корм. Больше четырех вывезли. Урожай был хороший, и комбайны не ломали, зажали. И так получилось, что вывезли много. Узнагароды, словы падзякі, падарункі ў гонар хлебаробаў, музычная праграма, а яшчэ галоўны падарунак — хлеб з новага ўраджаю, каб і наступны год быў багатым і шчодрым. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».